Nou la, mwa osi, mo pou soutenir le PM, Prime Minister Pravind Jugnauth. Mo krwar dan li, li ena enn vizion pou le pei, li ena enn vizion dan tou sa bann devlopman ki li pou amene dan pei. E kouma li fek dir toutaler, ki dir, nou finn gagn enn akse pou zwenn le Premie Minis. A lepok, sete bien difisil, mem pa le pa kapav lor so peron. Me la, kan nou trouv sa zenn Premie Minis ki finn vini la, nou finn fini gagn rankont ar li de fwa, e li enn dimoun abordab, aksesib, kot ou kapav al expoz ou problem. E li la, li ekout. Eski lavantaz ki nou ena ek sa Premie Minis la, se ki li enn zenn, e lavenir nou pei toultan li repoz lor bann zenes. E la, mo bizin vreman met laksan lor la, kot li alekout de bann zenn, kot sa progre sa pei la, li pou amenn tou sa devlopman la avek sa bann zenn ki pa pou res aletous. E mwa, mo krwar dan sa zenes la, e mo krwar ki devlopman pou vini, e le progre, lavansman de nou pei pou vini avek le Premie Minis. Bon, linn fer so prev kom minis de Finans, kot linn fer enn bidze kot nou tou dimoun, ki se swa le zenn ou le vie, ninport, tou finn sorti gagnan, e le pei an antie finn sorti gagnan. E mo krwar, sir e sertin, ki li pou fer enn Premie Minis, avek nou koudme, bien sir, hein, e kan li pou fer bann devlopman, pou amenn bann sanzman dan pei, se pa X, Y, Z ki pou fer, tou lansam di pei ki pou benefisie sa bann devlopman ki li pou amenn la. Nou donn li enn koudme, nou pe ralie avek li, nou pe donn li nou soutien, e kouma le prezidan finn dir toutaler, nou pe ader le parti, e nou pou fer an sort ki le devlopman vinn dan nou vilaz, dan nou distrik e dan le pei an ansam. Nou la, nou bann konseye di vilaz, nou finn res vreman dan bann devlopman ki finn atann, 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 zame inn gagne. La, nou ena bann devlopman ki vini, dayer dan mo vilaz mem, bann devlopman koumanse. Mo pe bien apresie sa bann devlopman ki pe vini la, e li pou vinn dan le distrik, dan lansam di pei. Le parti ki kit nou de lafason fer. Premie de premie soz, mo pe dir ou, enn zafer ki apel kominikasion. Taler mo pe dir, mo pe redir, ki tou kiksoz pas par kominikasion. Zordi ou ena enn fami aletranze, ou pe kapav trouv li, live and direct, ou pe kapav koz ar li, ou pe kapav pran nouvel, et cetera. Me kot pena kominikasion, pena, hein. Setadir, tou zafer obskir, tou zafer koupe. Eski ou pou dir ena enn malez o sein di parti? Non, mwa, mo pa pou koz o non di Parti Travayis, mo pe koz o mo non personel, mo pe koz antan ki enn aktivis, ansien aktivis ki mo ti ete. Apartir zordi, mo konsider mwa kouma enn dimoun ki form parti de la grann fami di MSM. Malez la, mo trouv li ena, me mo pa pou kapav exprim mwa lor la. Dimoun ki ena le kouraz dir sa ki mo'nn dir, me li bienveni. Parski nou pa kapav kontign sibir, apre nou pa reazir. Nou bizin reazir. E zordi, se enn reaksion ki mwa, personelman, ek mo ti lekip ki mo'nn amene, se enn reaksion e se enn premie ki nou'nn fer. Mo panse ki dan lavenir, nou pou bizin ena ankor dimoun ki pou vini. Sa, se sir. E zisteman, eski ou panse lider bizin sed laplas a enn lot? Wi, pou mwa, pa zis mwa ki dir sa. Si ou lir bann interview, ou lir bann lartik dan zournal, li kapav direkteman, swa li an langaz vwale, si mo kapav dir, ou mem pou tir lakonklizion ki tou dimoun, preske, seki ena le kouraz, pe dir li fran, ki bizin fer plas pou bann nouvo, e le lider Ramgoolam bizin ale. Ou ena enn non ki, enn dimoun ki kapav ranplas li? Non, mwa, mo pena okenn non propoze, se bann instans ki deside, se zot ki vote, parski mwa, mo pe dir ou, mwa, mo pena nanye pou fer ek le parti SR, Parti Travayis. Mwa, mo'nn tourne ver lavenir, mo'nn tourne par MSM. Mwa, mo pou konsider mwa kom enn aktivis MSM. Eski bann veteran bizin ale dan Parti Travayis? Anfin, pa tou. Veteran ena so rol a zwe, right? Veteran, li parey kouma antrener, right? Li bizin et la, me li bizin et deryer rido, pa delavan, sir lasenn. Sir lasenn, nou bizin zenn, bann dimoun dinamit, ki bizin sir lasenn, ki exekit bann lord ki bann veteran, bann konsey ki bann veteran done. Li parey kouma enn antrener, kouma mo'nn dir ou. Dir mwa, ase lontan ou dan Parti Travayis, eski ou panse le Parti Travayis de mintnan ek le Parti Travayis davan ena enn mond de diferans? Definitivman. Definitivman. Ou kone, mwa, mo kapav dir ou, anfin, mo pa'nn zwenn, mo pa'nn konn SSR bien, me mo kapav dir ou ki mo'nn gagn lokazion, dan mo zenn az, right, nou'nn gagn lokazion plizier fwa zwenn, koze. Me avek le fis, se pa posib. Se konpletman blinde. Pa de kominikasion. Me zisteman, zordi nou kone Ezra Jhuboo pou bizin al explik li lor interview ki li done a enn ebdomader. Si ou'nn lir interview la, ou'nn trouve ki li pe demann ki bann ansien lou, inn ler pou zot fer plas a bann nouvo. Kapav pou bizin zot donn lot responsabilite, me bann responsabilite ki zot pe rod fer, inn depase. Alor, zot bizin sed laplas a bann nouvo, bann nouvo dinamik. E dan Lil Moris modern, pa manke. Nou bizin donn lasans. Seki mo panse, Ezra Jhaboo, so interview, sete tre bien. Grosso modo, ki diferans ena ant Pravind ek... Koute, mo pa pou dir ou mo'nn tro, on va dir, familiariz mwa avek Pravind Jugnauth, le Premier Ministre. Me selman, bann de rankont, trwa rankont ki mo'nn gagn, bann kominikasion ki mo'nn gagn, mo'nn trouve ki diferans la, li 180 degre, konpare ek Navin Ramgoolam. E la, ki ou panse ou kapav aport de plis o MSM? E, get sa, mo pa pou dir ou, on va dir, zordi mo'nn fini vinn enn MSM, on va dir, mwa ki bizin pran ladireksion. Ladireksion, li deza la, ena bann dimoun konpetan ki o nivo di parti, ki pe dirize. Mwa, seki mo kapav fer, se mo soutien e mo koudme. Mwa, mo pe dir ou, mo enn prezidan, mwa, mo ena boukou proze dan latet pou mo distrik. Right? Si mo bann proze realize, setadir, se koneksion ki mo ena avek le gouvernman santral. Mo pou enn dimoun de pli fier si dimin, kan mo pe ale, mo manda inn termine, ki mo mision, mo kapav dir, mo pe amenn devlopman dan mo vilaz, dan mo konsey distrik. Li'nn ofisiel ki zot inn rezwinn le ran di MSM? Mo let, kapav zordi mo pou al depoz o nivo Centrest, mo pou adres li o sekreter zeneral, swa nou pou fer bann plizier, nou pou fer enn sel let, tou bann kamarad pou ader. Sa mo pou koz an bann kad, me selman, ladesizion inn fini pran ki nou pou ader, le nouvo, nou, antan ki bann nouvo dan parti MSM. Sa se definitif sa.